Kardom korte ingjir atum. Welcome back to my YouTube channel. Nanglitum PAN card do-etlo ma? Do-etlo pu tahai pu. Puvoiphit seta neli nanglitum aphan nangpaklang ponji. Lake PAN card kosonsi online pen apply ji ma pu. Lapen nanglitum laso PAN card ka-apply pen nanglitum business chekhuli me, PAN card ka-apply ID ke-endunji aphan lake 25,000 nangji. Puvoiphit seta pini nanglitum 25,000 kali, lake akejoi directly la online pen damnon lapen matha success phitji. Kechengsi lake nanglitum jongsi Aadhaar card ave pulote nanglitum documents hini dovek nangji, lake voter ID lapen birth certificate dovek nangji. Jongsi Aadhaar card le dolo pulote voter ID pen birth certificate ke avedet choklo. Aadhaar card pakvet pensi chokdetpo. Neli nangkethan ponji pu laso video abangke lake physical mode pu abangji. Physical mode pu abangke lake nikep nangji. La nanglitum PAN card kepatang aphan, labangsi pini nanglitum aphan nangkethan ponji. Mo kejoi abang ta mo next abang nangthan ponpo. Labangke sungcher abanglo. Nanglitum jongsi Aadhaar card, mobile number, Aadhaar card jongsi piji puvoiphit seta nanglitum Aadhaar card along mobile number register abang avedet pulote lason a-process si klem nangpo. Lapen jongsi nanglitum Aadhaar card ave, voter ID do, lapen birth certificate do, lapen pulote laso process si klemvek nangpo. Lalonte nanglitum chunvekpo, chunche pulote lake mo neliphan comment nangpithunon, neli nang bidi nangthan thu-ikpo, nanglitum pine kasiksak dokok pulote. Neli nanglitum aphan la 10 days pen ketang abang nanglitum aphan nangthan rong ajoi athe ke lahenlo, Aadhaar card dosi register ta, mobile number avedet titi, laso apotsi neli nanglitum aphan nangkethan, lasi kosonsi klemji ma pu, lasi neli nanglitum aphan nangpaklangpo, lasi nanglitum mena ta cheklem unnon. Lapen nanglitum jongsi neli channel subscribe kelang pulote subscribe ik denon, lapen nanglitum un-an ke share non, Karbi arat do-an atum thek-et nangji, re-et nangji, lahai kachini online akam kosonsi klemji ma pu, lahai pathek-et nangji kadokave aphan ta, lasi neli main target ke lahenlo, Karbi arat solangdo atum an thek-et nangji, lahai akam, lasi neli nanglitum aphan kachiningri ke nanglitum un-an share non, like, share, comment, subscribe non, un-an thek. Lapen nanglitum kaiketa chini neli ke kaiketa nanglitum aphan video keme ti kevan, nanglitum kaiketa ale kedo video si neli nanglitum aphan kevan pipi, lasi nanglitum laso video nanglang pemenon, neli nanglitum aphan 100% pen nangpa-success pivek akam si nanglitum aphan nangthan pipo. Pini neli nanglitum aphan nangkethan ponji pu laso video along lake PAN card kosonsi nanglitum jongsi Aadhaar card avedet mate Aadhaar card do puvoiphit seta mobile number jongsi chepangbo chok lapu pulote lapen Aadhaar card jongsi nanglitum ave, voter ID lapen birth certificate si dochot pulote kosonsi klemji ma pu, labang neli nanglitum aphan nangthan ponpo, labang matha bo siksak chet puvoiphit seta la kasiksak abang neli nanglitum aphan pa-clear detpo. Non malom ke Aadhaar card pen do pulote Aadhaar card pen ke joipik 3 days pen ta do lapen arnisi vet pen ketang abang ta do. Puvoiphit seta pini neli nanglitum aphan 3 days along chengthan rong po. Lasi non abangke video le cheng pon thunang. Kechengsi lake nanglitum la Chrome along dam nangpo, Chrome along dam ra ladak tok nangpo nanglitum NSDL PAN apply pu. Ladak NSDL PAN apply pu click det pen pini neli search phitpo. La search det ko nangpo, lason interface vangpo. Lason interface kevang ahut ladak athak neli click po. La click det pen ladak apply online pu do athaksi. La blue line pen ipi do, ladak neli click po, ladak new PAN apply pu doji. Indian citizen pu abangsi neli click po, lapen det category pu along dak click nangpo nanglitum. Category pu ladak click det lason interface klai, ladak individual pu abangsi nanglitum click nangpo. La individual pu abang click det pen aber title pu do pu ladak applicant information pu, pinso aphan mate Sri pu click po neli. Kechengsi ladak ke surname pu dak do, last name si tok nangpo dak ke, last name pu lake akur si tok nangpo. La akur tok tangdet pen aphi neli next damthupo. La next damdet pen nonke la first name pu pai doli po jo. First name pu abang neli tokthupo ako. First name pu neli ketoklo. La first name pu tokdet pen aber scroll thu nangpo. Aber scroll det date of, ladak middle name pu tokdet nangpo. Dak date of birth pu doji. Nangli date of birth chipi nangpo ladak. Nangli date of birth chipidet pen ladak nangli tok pame nangpo ladak. Achiklo, atarik pen aningkan tok pame ra. Lapen ladak nangli email chipi nangpo. Dak neli email pi-etlo, email upload det pen nanglitum ladak nangli mobile number pi nangpo ladak. Star mark do ladak, lasi star mark pivek nangpo nanglitum, star mark along mobile number pivek nangpo lake, compulsory adim lo. Lasi neli mobile number non type lo. Mobile number type det pen aphi non ladak aber si doji ladak, tick detpo neli correct. Lapen ladak captcha code nangpiji, la captcha code neli tokpo. La captcha code tok tang-et pen lote neli ladak submit pu along click thupo. Click det pen aphi lason loading doji. Lason loading det pen lason nangklai jo. Dak token number nangpi do, neli screenshot endetpo non. La screenshot endetpo, ladak number nangpi do. Lason number si nangli chipi pame nangpo la token number. Non ladak alomso loading po, loading det pen non lason page vangpo. Neli ladak tinta option do, la kethom option pen neli aber si abangsi, dak aber si abangsi click po. Forward application documents physically pu abang. Atheke lapen abang thek abang komsom nang, ate neli laso apot abangsi thanji, labang nikep nangji. Lasi neli non Aadhaar card do puvoiphit seta neli along mobile number abang avedet. Lasi non la Aadhaar card number dak Aadhaar number chipi nangpo, la last four digit abang. Last four digit Aadhaar card number neli chipidet pen aphi dak neli name chetokpo dak. Dak neli name chetokdet pen aphi lote dak full name neli men chetok nangpo. Dak full name neli men chetokdet pen aphi lote aber nang scroll po. Scroll det pen lote dak kevang-etpo amena. Lapen det ladak gender doji, gender ke male si vangjuipo. Lapen det aphi lote ladak aber nang scroll po, ladak father's name pu do. Father's last name pu. Akur si tok paprang nangji. Asarbura akur abang. Lasi dak neli asarbura akur tok paprangpo. Ladak compulsory pinaklo star mark dokok ke. Lapen det ladak amen tokpo ladak. Asarbura amen. Asarbura amen tokdet pen ladak sarpi amen do. Sarpi amen along abang tokdet chok. Lapen det next pu ber click nang kalote father pu click ra. Lapen det ladak source of income pu do. Ladak neli ber si do no income pu. Ladak no income si click nangpo. La no income click det pen nonke address for communication pu apai doli po jo. Ladak ke neli residence pusi tok nangpo. Nanglitum sungsepin pen residence pusi click non. Lapen det aber scroll non. Ladak flat, door number, block number pu. Lake nanglitum kachethangnei adim, kopisi nanglitum arong kachethangnei ma laso ahormu amen si tok nangpo. Lapen det ladak ke village name pu. Nanglitum arong amen si tok nangpo ladak abangke. Nanglitum arong amen si tokdet pen aphi lote la aber scroll dopo, aber dopo jo. Road, street, land, post office pu. Nanglitum la konat post office ma nanglitum post office nanglitum chetok nangpo. Nanglitum area post office. Nonke ladak area kalite nanglitum subdivision aber tok nangpo. La area kalite subdivision tok-et pen aphi neli ladak district pu dopo, town mate district pu, nanglitum town amen le chetok chok, kalite district amen le chetok chok. Lapen ladak nanglitum ha country name pu do, dak select melo, nanglitum dak click lote klangpo. Ladak nanglitum search det me INDIA pu, India pu nanglitum search non. India pu search pen click pinon, lapen det dak state pu do, Assam pu dak click pinon nanglitum. Assam pu click pit pen dak pin code pu nanglitum nang arjulipo, nanglitum pin code dak si pinon. Nanglitum documents along koson ma pin code dolo sonthot tok non. La tokdet pen aphi lote nanglitum ako lapen det aber scroll non. Scroll det pen ladak office address pu do, office address along nanglitum tok non ajata. Non ladak telephone number and email details pu dak star mark do, lake nanglitum tokvek nangpo. Dak neli India pu tok-etlo, kechengsi abangke. Lapen det aber dak area or STD code pu ladak nanglitum tok ta chok, tokte ta chok. Tangte lapen det representative assessment pu along ke la nanglitum non next pu click pit non. Nanglitum next pu click det pen non lason interface vangpo jo. Nanglitum non ladak vang-et pen aber scroll po, la Indian citizen pu along click po, lapen det state select nangpo Assam. Lapen det ladak city pu doji, city pu Guwahati pu le nanglitum search non, Guwahati pu. Dak GUWA along-etlo neli. Dak pen isi ma isi chongvai non, neli athaksi abang chongvaipo. La click det pen next pu neli click po non. La next pu click det pen lote lason interface vangpo. Lapen det proof of identity pu, neli Aadhaar card pu tokpo dak, Aadhaar, double ADH tokpo neli Aadhaar. Aadhaar tokdet pen aphi lote non next ta la Aadhaar pusi ako pithupo, proof of address ta. Neli address along Aadhaar lo ako pithupo. Date of birth ta neli Aadhaar lo pithupo lata. Aadhaar card along koson ma sonthot lo pavangpo date of birth ta. Lapen ladak himself pu tokpo neli. Dak place pu neli konat pen ke apply ma, neli Diphu pensi non apply, lasi Diphu pulo. Lapen det dak submit pu do, dak submit pu click po neli. Submit pu click det pen dak preview page vangpo. Dak preview page vangve ako dak personal details pu dolang. Nangli personal details pamo Aadhaar card four digit ke anung nangtoklo, non eight digit athengno nangtok nangpo nangli Aadhaar card number. Dak neli eight digit number Aadhaar card number tokpo. Type tang-et pen neli aber scroll po. Aber scroll det pen lote ladak scroll thubompo, preview page pamo neli kopi pima ke submit apot an langpo. Choklimlo pute next ber phitpo neli. La loading det non online payment pulo, ladak neli click po, la click det pen non ladak aber one click thupo, lapen det payment pu along click po. Pay confirm po, ladak neli 107 rupees pinangji. La PAN card apharman, neli la Paytm pensi payment po. Ladak Paytm click po neli. Inghong chet pen aphi lote la vangpo. Alam so chonghong det pen aphi lote non next interface ke malomso process po. La process tangdet pen lote non lason vangthupo jo. Non lason interface. Continue pu along neli click po. Continue pu along click det pen aphi neli aber scroll thor thor po. Ladak tick along kepi thai do. Tick pidet pen ladak authenticate pu along neli click po. Continue pu along ladak generate and print pu along neli click phitpo. La click tang-et lote neli ladak aber scroll po, ladak neli PDF download det melo. Dak neli PDF download detlo. Mo neli laso PDF chingpulo non. La ingpudet pen non nanglitum laso PDF kakhuliji aphan, kangpuji aphan ke ladak password dokokji. La password ke nangli date of birth chipi nangpo, nangli date, month, lapen nangli year, date of birth chitok nangpo. La tang-et lote nanglitum laso alo si print out det nangpo. Neli la print out det si non nangtum aphan paklanglo. Pamo apot print out detlo. Print out det pen laso page alongsi Laso paper along neli photo pabon nangpo. Ladak photo pabon nangpo. Longni do. Neli non photo kepabon loklo. Photo hini pabon nangji. Ihi ke isinat neli isi pabonlo, non isi ta pabon loklo. La photo pabon tangdet pen non neli tang-etlo non ke. Lasi neli non ladak abang nangtum signature si kori nangpo la box arlo. Lapen det ladak across pu, ladak photo anta putok pon pan nangpo. Lapen det ladak ilong dolang jo nangli signature, longthom nanglitum signature si kori nangji. La choklim lote, la-an tang-et lote, la-an avelo nanglitum akam ke. Lapen la dupe me nangpo, dupe me ra nanglitum file arlo, envelope arlo thap thot nangpo. Envelope arlo thapdet pen aphi lote neli thap-etlo, thap-et pen la envelope along tok nang lason jo. To Income Tax PAN Service Unit pu, la tokpe me non. Nangli tokpe me lote nangli mobile number si tok non dak. Lapen nangli from pu nangli komatsi pathai ma nangli men si tok nangpo ladak. Address, pin, mobile number si send dun non. Lapen det la-an avelo ketangji. Lapen det lote nangli post office along jokdam chok non. La post office along kejokdam ahut ke nanglitum speed post pusi pu nangji. La speed post pu jokdam lote nanglitum la nikep aphi lote nanglitum PAN card kachelonglo. Lasi pini ke lapu-an si kangtonlo, dome thakme, kardom.